Arkanor bútore Mog bagi, Mog bagir midiya só, héndilla Indiyar midiya só, ze Rohingyar ARSA, RSO, RAF, Islami Mahaz saribá tim hátiyar dóijje de asé, itarare héndilla ISIS ottu training der buli hoóinor, héndilla fura duniyar hañsé nifrot mosá dinor kessú hóbor loinor, ar hás gorinor héndilla Turkir president Erdogan loiyóna, Malaysia Anwar Ibrahim loiyóna, Malaysiar mazé miting óiye de, ar ASEAN decór miting óiye de, inor kessú hóbor loiyóna, ar hás gorí anor héndilla NUG torfóttu de héndilla PDF or torfóttu military zibá power asé, ibáre hótom goríbolla kucíc goré de, inor torfóttu, inor kessú hóbor loi, ar kele torfóttu na héndilla fura koumore aros goijjé de, inor kessú hóbor loiyóna, Bangladecór mazé sarigua manúic mas mariya, but mariya manúic ókkolore dóri loi zane Mog bagi greftar goijjé de, inor kessú hóbor loiyóna asé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mara dor bái, muggo bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2025, 2 macor aijja óilde 12 tarík. Mara dor bái, en hás gorí anor Arkanor bútore ehón zin Mog bagir midiya ókkol asé ar Indiyar midiya só dunú torfóttu mili anor héndilla hás gorí anor ze Rohingya sarigua tim hátiyar dóijje asé, héndilla ARSA asé, RSO asé, RAF asé, Islami Mahaz asé. E sarigua timore héndilla Pakistanottu ISIS e héndilla training diyanor, hátiyar di dórai diyanor, Bangladecór mazé tará aiyóne training der, tar baade hátiyar diyanor héndilla Mog bagi loiyóne mukabela goríbolla buli hoóinor héndilla Mog bagir torfóttu de héndilla India midiyar torfóttu lekaleki gorí anor social midiyar mazé fura duniyare dahá de héndilla dahá zar. Hás gorí nasóiya hotare héndilla Indiyar midiya de, Bormar midiya só dunú torfóttu mili anor Bangladecór mazé héndilla hona hon Bangladecór nifrot gola de, ar Rohingyare héndilla borbadi goríbolla buli hoóinor tarár torfóttu kucíc goré de héndilla yó dahá zar. Mara dor bái, en hás gorí anor ehón Malaysiar mazé héndilla Turkir president Erdogan loiyóna, Malaysia Anwar Ibrahim loiyóna, tará dunú zonor torfóttu héndilla 12 taríke miting óiye de, ibár mazé hás gorí anor tará dunú zonor torfóttu héndilla aros goijjé de. Malaysiar mazé hás gorí anor héndilla businessore muúmikka baráibolla buli hoói, torki goríbolla buli hoóinor héndilla hona hoban Erdoganor torfóttu héndilla 10 millionor uore tiañ fuñzoti modot goríbo buli hoóina, Malaysiar mazé businessor laine héndilla goríbo buli hoóina, híbar torfóttu aró aros goijjé héndilla dahá zar. Aró sáte sáte héndilla Malaysiar mazé zibá Anwar Ibrahim asé, ibá héndilla ASEAN decór zimmadar boni faijjé de héndilla buli hoóinor Erdoganor torfóttu beci kúci zahir goijjé. Aró sáte sáte héndilla Arkanor bútore ze mamela Bormar bútore héndilla Rohingya koum ókkolore mara dóra goré de, inore bon gorí anor nizor hókkan loiyóne wafes zai faribólla buli kucíc goríbolla, modot goríbolla buli hoóinor. Ar Siriyar de héndilla Gazare hona hoban Amerikattu kini félaibo hoiyé de, hínore reject goijjé de musolman dece, inor babote nozor de saibólla buli hoóina héndilla Erdoganor torfóttu héndilla Malaysiare aros goijjé héndilla dahá zar. Ar hás gorí Malaysiar torfóttu héndilla Gazar mazé zettór fare ettór modot gorí zaibo buli hoiyé, ar Siriyare modot gorí zaibo hoiyé, ar hás gorí anor Bormar mamela zenán asé enánore héndilla tahakik gorí anor 2025or bútore mamelare hól gorí anor Rohingya koumore din bodin héndilla Mog terrorist de militaryr torfóttu fura félai dinolla buli hoóinor, hás gorí anor din bodin héndilla 2025or bútore mamelare susén gorí sainor nizor hókkan loinor wafes zai faribólla buli hoóina ASEAN decór zimmadar hísabe Anwar Ibrahimore aros goijjé de héndilla dahá zar. Mara dor bái, ar sáte sáte héndilla Bormar bútore zibá NUG party asé, ibá loiyóne héndilla PDF party duwa mili anor hás gorí military zibá kanun asé, ar military zin hátiyar de ze party ókkol asé, tarár zendilla kanun asé, kanun ibáre bángi félaibolla buli hoóinor, din bodin tarár loi héndilla zon ókkol muúmikka baráibolla buli hoóinor, héndilla PDF loiyóne héndilla NUG loiyóne fúañti mili anor din bodin hítara zonore baráibolla buli hoóinor, din bodin héndilla tarár torfóttu kucíc goré de héndilla, NUG torfóttu elan goré de héndilla dahá zar. Ar KLA torfóttu héndilla hoó de, zin Bormar bútore zedún hátiyar de ze party ókkol asé, party beggún mili anor zibá military power asé, ar military zaga zaga, ze zagar mazé, ze zagar mazé asé, hé zagar mazé tuwai tuwai mari anor zibá military power asé, ibáre homai félaibolla buli hoóinor tarár torfóttu héndilla aros goijjé de héndilla dahá zar. Mara dor bái, aró sáte sáte hás gorí anor Bormar loinor, Bangladec loinor ze ekkán tennaf asé, tennafottu héndilla sarigua mas mariya manúic ókkol but loinor mas maitté giyé de héçe bútore hás gorí anor Mog bagir torfóttu héndilla hátiyar ókkol solai anor sarigua mas mariya but ekkánore Mog bagir torfóttu greftar goijjé hoó de héndilla dahá zar. Aró sáte sáte tará loi zaiyóne manúic inore fusár goijjé gar añára mas mariya manúic buli hoóinor héndilla tennafor mazé, tennafor ze ekkán Cáfoddiya asé, Cáfoddiya Gulal fara hoó de, fara hénanor manúic inore sarigua maincóre héndilla Mog bagir torfóttu greftar goijjé hoó de héndilla yó dahá zar. Mara dor bái, hás gorí anor zin ehón Arkanor bútore maa boin ókkol asé, tará beggún basi faribólla buli hás gorí kucíc goríba. Te aijjar hóbor óilde eddúr, onora faredde video beci beci gorí share goríba. Ar ze bái ende subscribe no goró faredde subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.